Mae'r adeilad ma'n yn bennig iawn. Ni wedi galw fe yn y lle, sef canolfan newydd i bywyd Cymraeg y Prifysgol. Mae gyda ni desgiau yma i staff archebu, i ddod i weithio mewn amgylchedd Cymraeg. A hefyd mae fe'n gyfle i bobl dod ynghyd i gymdeithasu. Y syniad yw bod e'n cartrefol, bod e'n cyfleu a mynegu hunaniaeth ni, felly ni wedi defnyddio tecstiliau Cymraeg traddodiadol. I ni wedi cynnwys celf Cymraeg yn yr adeilad a barddoniaeth hefyd, felly y syniad yw bod e'n amgylchedd cwbl Cymraeg lle mae unrhyw un rili o cymuned y prifysgol, staff, myfyrwyr, boen yn siarad Cymraeg neu beido yn gallu dod i fod mewn amgylchedd Cymraeg. Nawr mae gyda ni athro Wendy Lanner yn arwain y prifysgol. Mae hi yn cydnabod pa mor bwysig yw'r iaith Gymraeg i hunaniaeth y prifysgol. I ni'n awyddus iawn i staff defnyddio ei sgiliau, i ni gallu darparu gwasanaeth cwbl ddwyieithog yn y prifysgol. Felly mae hwn rili yn cam tuag at bod yn prifysgol mwy ddwyieithog hyd yn oed nag yw hi nawr.